Anis go bhfuil muid san máille, bíonn muid ag lurg bailí eile le cuineál gnóthach. Thugrig muid fólam cén cuia oibríonn Scairdeán Cola, sin nuair phléascín jug bog má chuireann tú miontaí isteach an. Obair de rua a bhí ann, agus bhí an cúpla trí le bhain seas. Dóna muid go n-oibríonn sé le deochanna eile. Agus le mbeadh seán eile freisin. Mar sin, cén cuia oibríonn sé? Faoin microscóp feictear nach bhfuil na músán mín go le lán pá bheoga an. Tá deochanna bog lán de gás dar bhanam déoxide carbón nó CO2. Sa leacht, ní féidir leis do léon áit. Ach nuair chuireann tú an muis in isteach, is féidir leis an CO2 éilú isteach san spásan na bheoga. Déanann sin na milliún bul gan bheoga agus burann sé an deoch suas agus amachcha sa muidéal. Agus sin mar oibríonn Scairdeán Cola.